masuklah ke dalam etek-etek uni-uni. Anak-anak suruh keluar. Minta jagung jo lapiak ke karyawan kami. Nan gadis-gadis nan bujang-bujang dicampur bauan. Allah kasanang terima mak tu ah. Insennya Rp100, hadiahnya sepeda jo kain panjang. Lah. Ibu-ibu menang organisasi tu. Takana di kampung. Karua tabang marundua ke dalam padi. Laila dan tahu bantu dan buruk mah, tapi banyak jando kenayati. Bariaman tadang ngalangang betabui mangkonyo rami dekan duang tadang asanang bawa tompang badan kami. Kapi ladang bali lanyo sandua di bali na gadi-gadi alah digoyang kadi karu aba main kita nyolai babilang kita lagi ni osan saide. Nandi yang ke buah pertamu kaliki di tapi ngarai ko kini sadang babumu abi piti minta carai ranggae nyobangi pulo si duo kaganti tando si duo tuan manjago osan saide. Tarang bulan, tarang lacu-aco nagaga di dalam padi. Ko mama kurang picayo, ambillah diang bunuhlah diri, ampe balik diisi. Dade naik karau-rau, riak kai kabalai tangga, kasiro darah di dado, taro manjonan di rumah, 70 ala duo di situ tandokan buah. Osan saide. Babuai sayang babuai talalo picangkan mato ladape kato sasuai mamanyo di mano kini 20 lah duo di situ digoyang kini osan saide. Yola. Tiang lah, makin tiang lah. Dade naik kaj melanggang kabuki batanam padi dalam badan kapulang bagano inilah ari 30 diisi di situ tolong tandokan. Babi tua pada yang sampan lepas saya di lamun ombak di badan daka kuri mencalia adi anda tampak 70 salapan di situ jagolah bapa osan saide. Orang kiang di kabun bungo salanja kudo balari tangi yang di talingo apa pasan mande tadi 3 bale angkonyo lari sau nagari Jambi 6 bale diisi 6 bale angkota jadi osan saide. Nande ulah padi la jo bantu pandan juo malah duangkan de ulah ati jo matu badan buru aman nangguangkan 79 di situ tolong tandokan osan saide. Tarang bulan, tarang lacu-aco nagaga di dalam padi. Ko mama kurang picayo, ambillah diang bunuhlah diri, ampe balik diisi.
Dadenai karau-rau riakai kabalai tangah tasiro darah di dado taro manjonan di rumah 70 ala duo di situ tandokan buah osan saide babuai sayang babuai telalo picangkan mato ladape kato sasuai mamanyo di mano kini 20 lah duo di situ digoyang kini osan saide yola Tintiang lah Mak, tintiang lah. Pariaman tadang ngalangang betabui mangkonyo rami dekan duang tadang asanang bawa tompang badan kami. Kapiladang bali lanyo sandua di bali naga gadi alah digoyang kadi karu aba main kita nyolai babilang kita lakini osan saide Nandi yang ke buah pertamu kaliki di tapi ngarai ko kini sadang babumu abi piti minta carai ranggai nyobangi pulo si duo kaganti tando si duo tuan manjago osan saide lah sudah kini dibilang dia tunggu aku kembali elo-elo tuan mangisi mainam tabu ditanam bagindo wali mencalianan baju hitam tasiro adilah kami nomor 62 kali 60 ala 6 maintim kapa maintim sekat tuang tangah lautan 82 bapilin 80 salapa osan saide lama saana sirang padang cubada jo gulai kantang tadanga anala datang ko apa sadang mamasang ampe puluh dipandang ampe puluh dipasang odi goyang osan saide goyang yola intiang suat lah sudah buah digoyang mendaki gunung Singgalang menurun gunung Marapi ko caya onda dan salang ko jatuh joa dan ganti 90-an gadang 90 dipasang bamusi di tangan lapang ado joget ado gandang 60 dipandang aisan sai bakaba lama tua di sinan karyawan ambil adalah pihaknya tua batuan anu baik ndak ligat bro dipecat bro ayo anak gadis nampaknya nama dapat tak jadi digoyang dah kok lapiknya kamu kok kita apurkan hadiahnya kita meminta di kasir ada kuncinya langsung ada puluh surenya anak-anak suruh keluar minta jagung jo lapik ke karyawan kami nan gadis-gadis nan bujang-jang di campur bauan Allah senang terima maksud insennya Rp100 hadiahnya sepeda jo kain panjang lah ibu-ibu apa nang organisasi karena di kampung iya karua tabang marundua kadang
bantu dan buruak mah, tapi banyak jando kanayati. Pariaman tadang ngalangang betabui mangkonyo rami dekan duang tadang ngasanang bawa tompang badan kami. Kapiladang bali lanyo sandua di bali naga gadi Allah digoyang kadi karu apa main kita nyolai babilang kita lakini osan saide osan saide nandi yang ke buah pertamu kaliki di tapi ngarai kok kini sadang babumu abi piti minta carai ranggae nyobangi pulo si duo kaganti tando si duo tuan manjago osan saide osan saide tarang bulan tarang lacu-aco nagaga di dalam padi ko mama kurang picayo ambillah tiang bunuhlah diri ampe balik diisi dade naik karau-rau riak kai kabalai tangah kasiro darah di dado taro manjonan di rumah 70 ala duo di situ tandokan buah osan saide osan saide babuai sayang babuai terlalu pincangkan mato ladape kato sasuai mamanyo di mano kini 20 lah duo di situ digoyang kini osan saide yola Tintiang lah, Mas, tintiang lah. Dade naik kasi malanggang kabuki batanam padi dalam mo badan kapulang bagano inilah ari 30 diisi di situ tolong tandokan. Babi tua pada yang sampan lepas saya di lamun ombak di mabadan daka kuri mencalia adi anda tampak 70 salapan di situ jagolah bapa osan saide orang kiang di kabun bungo salanja kudo balari tangiang yang di talingo apa pasan mande tadi tigo bale angkonyo lari sau nagari jambi anam bale diisi anam bale angko tak jadi osan saide nande ulah padila jo bantu pandan juo malah duangkan de ulah ati jo matu badan guru aman nanggongkan 70 9 di situ tolong tandokan osan saide lah sudah kini dibilang dia tunggu aku kembali elo-elo tuan mangisi mainam tabu ditanam bagindo wali mencalianan baju hitam tasiro atilah kami nomor 6 2 kali 60 ala 6 maintin kapa maintin sekatuang tengah lautan 82 bapilin 80 salapa osan saide lama saana sirang padang cibada jogulai kantang tadanga anak datang ko abak sadang mamasang ampe puluh dipandang ampe puluh dipasang oh digoyang osan saide goyang
Piang Son. Lah sudah buah digoyang mendaki gunung Singgalang, menurun gunung Marapi, ko caya onda dan salang, ko jatuh joa dan ganti. 90-an gadang, 90 dipasang, bamusik di tangan lapang, ado joget ado gandang, 60 dipasang. Aisan, saya bagaba. Lama suah di sinan. Karyawan ambil adalah pihaknya tua. Baton anu baik. Ndak ligat ko dong, dipecat ko dong. Ayo. Anak gadis nampaknya nama dapet. Tak jadi digoyang dong. Kok latihannya kamu kok kita apurkan. Hadiahnya bisa memang minta di kasir, ada kuncinya, langsung ada pulau sureknya.